Tin Deic Douh 35 zaang. Yiem Mbetc^en Tin-Hungh buang waac Yaakopv. Tin-Hungh gorngv mbuox Yaakopv, Ih zanc meih oix zuqc suiv mingh yiem Mbetc^en. Yiem wuov oix zuqc ceix norm ziec-dorngh weic yie, dongh zinh ndaangc meih biaux meih nyei gorx, Esaau, wuov zanc hinc cuotv daaih bun meih buatc nyei Tin-Hungh. Yaakopv ziouc mbuox ninh nyei hmuangv doic, aengx caux ninh yiem wuov deix mienh, Meih mbuo maaih ganh fingx nyei haaix nyungc miuc-fangx oix zuqc guangc taux nzengc. Oix zuqc saax nzengc uix yienc lui-houx. Mbuo oix zuqc leih nqoi naaiv norm dorngx mingh yiem Mbetc^en. Taux wuov yie oix ceix norm ziec-dorngh weic Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yie buangh zuqc kouv naanc, ninh tengx yie. Yie mingh taux haaix, ninh yaac caux yie mingh. Wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo yietc zungv ziouc zorqv ninh mbuo maaih nyei ganh fingx mienh nyei miuc-fangx caux dangh jienv nyei m'normh huin jiu bun Yaakopv. Yaakopv ziouc biopv jienv domh mba'ong zuei ndiangx-gorn ndiev, leih Sekém Zingh maiv nangc go. Yaakopv caux gan ninh nyei zuangx mienh cuotv jauv mingh wuov zanc, Tin-Hungh bun huing nzuonx wuov deix zingh nyei mienh gamh nziex haic, ziouc maiv zunc Yaakopv nyei dorn mbuo. Yaakopv caux yietc zungv gan ninh nyei mienh mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, Lutv Zingh, se Mbetc^en Zingh. Taux wuov ninh ceix norm ziec-dorngh daaih aengx cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc En, Mbatc^en, weic zuqc biaux ninh nyei gorx, Esaau, wuov zanc, Tin-Hungh yiem wuov hinc cuotv bun ninh buatc, dongh zinh ndaangc dorh Le^mbe^kaa hlo daaih wuov dauh bou, Nde^mbo^laa, guei seix mi'aqv. Ninh mbuo ziouc zaangc jienv yiem Mbetc^en nyei naamh bung yietc diuh domh mba'ong zuei ndiangx-gorn hlen. Wuov diuh ndiangx ninh mbuo cuotv norm mbuox heuc An^lon^mbaa^kutv. Yaakopv yiem Mbatc^ndaan, Aa^laam Deic nzuonx daaih. Tin-Hungh aengx hinc cuotv nzunc buang waac bun ninh. Tin-Hungh mbuox ninh, Meih nyei mbuox heuc Yaakopv. Mv baac yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc goiv heuc I^saa^laa^en. Hnangv naaiv ninh ziouc duqv mbuox heuc I^saa^laa^en. Tin-Hungh aengx gorngv, Yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Meih oix zuqc maaih fu'jueiv camv. Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih benx yietc fingx caux camv guoqv nyei fingx. Maaih deix meih nyei zeiv-fun yaac oix duqv zoux hungh. Yie jiu bun Apc^laa^ham caux I^sakc nyei deic-bung. Yie yaac jiu bun meih caux meih nyei hoz doic zeiv-fun. Gorngv liuz, Tin-Hungh ziouc yiem wuov norm dorngx faaux mingh mi'aqv. Yaakopv zorqv norm la'bieiv don jienv Tin-Hungh caux ninh gorngv waac nyei dorngx, yaac zorqv a'ngunc diuv ciev dongc gu'nguaaic, yaac zorqv nqa'lanv youh dox jienv. Ninh aengx cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Mbetc^en. Laasen guei seix. Yaakopv mbuo yiem Mbetc^en cuotv jauv mingh, corc leih E^faa^laa^taa Mungv go deix nyei. Laasen taux ziangh hoc ndutv sin, ninh mun kouv aqc duqv yungz haic. Mun kouv jiex nyei ziangh hoc goux ninh wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv dauh gu'nguaaz se dorn. Laasen aav lamh daic wuov zanc, ninh aengx tauv cuotv nzunc qiex, tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc Mbe^o^ni. Mv baac Yaakopv cuotv mbuox heuc Mben^yaa^min. Laasen daic mi'aqv. Zaangc jienv mingh E^faa^laa^taa nyei jauv-hlen. E^faa^laa^taa aengx maaih norm mbuox heuc Mbetc^le^hem. Yaakopv zorqv norm la'bieiv don jienv Laasen nyei zouv zoux jangx-hoc. Wuov norm la'bieiv yiem taux ih jaax hnoi. I^saa^laa^en mbuo aengx suiv mingh corng ndopv-liuh yiem E^nde Faan Tapv nyei wuov ndaangc maengx. I^saa^laa^en nyei Dorn. Yiem gau wuov norm deic-bung, I^saa^laa^en nyei dorn, Lu^mben, caux ninh nyei maa-faix, Mbin^haa, maaih jauv. Ninh nyei die hiuv mi'aqv. Yaakopv maaih 12 dauh dorn. Le^aa nyei dorn maaih Lu^mben. Lu^mben se Yaakopv nyei dorn-hlo. Aengx maaih Si^me^on, Lewi, Yu^ndaa, Itc^saa^kaa caux Se^mbu^lun. Laasen nyei dorn maaih Yosepv caux Mben^yaa^min. Laasen nyei nouh beiz, Mbin^haa, nyei dorn maaih Ndaan caux Napv^taa^li. Le^aa nyei nouh beiz, Sin^mbaa, nyei dorn maaih Gaatv caux Aase. Naaiv deix yietc zungv dorn Yaakopv yiem Mbatc^ndaan, Aa^laam duqv daaih. I^sakc Guei Seix. Yaakopv nzuonx taux ninh nyei die, I^sakc, yiem Mamle nitv Ki^li^yatv^aanbaa, se He^mbo^lorn, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham caux I^sakc yiem nyei dorngx. I^sakc ziangh duqv 180 hnyangx. Ninh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, hnyangx-jeiv gox haic, ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv. Ninh nyei i dauh dorn, Esaau caux Yaakopv, dorh ninh nyei sei mingh zangx.